Pakia valendi kutne shukara lenki programatari televizija Shutel sar so dengem tumen lafi deka o masse kramazani ka koristinale maksimalno islamsko temencar hem islamsko emisiencar. Palo ek tikno jingle kira namen palko studio hem ka otkrinatumen ge koitane avdi sutne amare misafir. Пакевал индикут не сар со денјум лафи пало ек тикно джингл ира најмен палко студио, а в дисутнеа маре шукар гостиња хем шукара мала, со секат кога и телевизија Шутел ви кинелален, а ка тејтане хем секат кога требувален ги телевизија Шутел, а мен да си ем ленге ка те о хоре ех ли сунет. Шукар то диве, сар сеќ. Шукар то диве, ту керам опшалти шукар, алхамдулилла. Първо ек селами те дав башо сам аре пралем пена, сока дикена мен, ко цело сум нал. Мубареко Рамазани Тарохор Ехли Суннет Вал Джемаат. Емисто агјар јек бари благодарност джико Амаро како Неждет Мустафа со дозволингјаминге те кера некобор спотија кате, некобор Илјаје, ем плюс дозволингјаминге те аваки емисија. Те ове са сто башот ле шукар лафија, ем башот ле шукар пофалбе и телевизија Шутел секат кога требала, ака те сари ненге си ем отворено за соработка. Но прво пучиве тано сарален ки група те формири на ОПЕ. Кој формири ја и група тумари? Да, ја ги аре. Амари група постојнола више таро 2004 година. Значи, буто дамна, деше шов берш. Посадала деше шов берш, а мен сим сине нонстоп активна, нонстоп иля јенцар. Па, исто ја јахари си намен организација, организирена си не концертија, исламско концертија, коте со Амаре и Лаје презентирена си не Амаре народовски е руменки. Ем по-широко да, нормално, нели, сари нешто не намен си. Шалите жена, кои тано иницијатори ваши, ака е исламско група, Товол, со ске джанаем сведоки ја се дека си тумен Будбару, спекиргени, ек Будбару че кори, коте со шајте пенав слободно дека цело Европа шунела тумен, ем цело Европа джанала тумен. Шајте жена кои та но главни иницијатори баши те створено пе ка Савки Шукар група? Ја. Главно иницијатора си ем амен дуј джене ме, ем Амаро Прало Искендери. Амен си им сине о главни иницијатора, таруа дава хор која се обсојнува де шо берши вше. Па исто ја јахари која дава моменти, англедер де шо берши, амен исто ја јахари кергем јека бари група таро хор, ехли сунет вел джема, тега нео ехли сунет вел джема сине огромно. Значи буд прала сине ке амен де кохор. Ме у Искендери сине тега ни амен цар исто о Амаро прало пацови, о Емрани, нели познато цар пацови. Сине ле скоро прало Рамадани, сине о Байрами, о Бени, о Ходжа, со и познато Акана е Дерсенца. Значи, хем панда буд јаве раджене, нашти текни дам Акана, нега керен манге халали. Значи, сим сине буд джене, баја ги сим сине тега. А иницијатора сим сине мехем Искендери. Акана ка замолинату ментари екипата и телевизија Шутел, претре джако следно прашање, дали ка шајт кер нам гек шукари леј? Баши ту ке мен ишто на джангом, кет лелум тут ко васта сахалилум, корвало си јум сине, хем ко карало ко, тур нурван тинга на друмо, ме Аллах ете джана. Тур нурлан дигер одрумо, е Аллах ете джана. Аллах е скоро лафи, денга манам рати, кобля келга хем нури денга, то калби миро, кобур мила ману. На джане на оча чипа, ако Курани тано,
pravo drumo. Pakja vale indikutne, pala je ekti knješu kar ila je, ira najmen pala ko studio, hem, akanaka postavina maro trito prašajne, pak isto, šeljteva ki reamen je, ko bor albumi je istumen džijaka? Džijakana, isi amen but albumi je kjerde, kozom berše obstojnolo hor odoborom albumi je kjerde, soske svakova berš, ameno islamsko hor, ehli sunnet vel džemat, svakova berš kjerde asine pojeknevo album. Znači namuklem nijek berš bizo nevo album. I kjera kadi ka, znači isi negde dešišo ili dešefta albumi. Dešefta akale berše. Aša i dešeftara plus akale berše. Znači svako album sine i kjerola deši ljaje, deši jek, deši duj, o početna albumija. Pa disave kjer ja sine povto, pojena, disave pojefta, ijaljar. A kana kira namen hari ku Iskenderijem ka pokušina te pučale povto odgornilam je neko vor prašenja. Според тло мислење, кога си не туминг е најуспешно албум Конардо? Кога си најмангло албум Конардо? Па дикен тоа кера туминг е, значи, Сау Илја и ета наминг е успешна. Сау Илја и е со керанен тани мангена ле Конардо. Но према манде, тира намен ари попал кога со керасни Илја и е, ама ре прале Мранео Пацори, прале скоро Мадани, с наминг е кој шунал е Ресуле. А да иле и асине кер ја ми го спотим, дури тари телевизија шутела лог зим, кер ја ми го споти, хем, а да иле и асине бучунди, хем цело народо да джаненало. Но те кер ја ми лафи наакари, и си ја ми иле и е, сар пример, Јосуф, Јосуф, одуја цело народо джаненало, Хасан Хусейн, сар нен джаненало, башо пекамбира и се на мамаро прало мемети која со керлала, исто ке ја джаненало буджене, Исто Омаро прало деани кога со Кергелија хија башо Муса алихи селам. Значи, секоја тема со Кереала ме ми си нава та ни ударно ко нардо, хе му енгенало нардо. Али сао Илја хија ме со Кергем джиакана, елхамдли Аллах, еске си намен таро нардо пофал бе, и си намен таро нардо је позитивно мисла баш ја мари Омаро стој бе групакоро. Хем на динама да ки идни на сука керакава, су керае да, ка свичено песе народонки. Значи, мангијате ва кере, од отар поч мангијате мари кариера, сартовен попознат арико народот, су синето ми не е пацове. Аѓа. Шалите ва кере, аминге, кова синето марао прво настапки Европа, кога ги килен прво пути тари држава врјал? Прво пути тари држава врјал, синаминге, англедер некој берш, поточно 2014 година. Тега ни више почем гем ти клова вреда, нели со керола пе баги шундилем, шунгиамен о цело свето, шунгиамен амаре рома катен плюс амаре рома со иконостранство. И најнормално нели одола праля муслимајна со итане со едноставно мангле муслиманско ти кере нели помаре бијава, помаре акике, помаре никјахија, осунетија и ола контактирингиамен. И амен почим гем те джава вривиш. Шај те кринату мен, кова сине и прво држава кој е со синето мен? Шај ме те одгоре на окодот. Ати амаро прал Искендер. Сети наома, значи, прво настап, прво и клубетар ја мари држава сине ки Белгија, кова со исто е прилика те бичала селам, джука маре праля ко Мохамед и Оејуби, кова со сталнота не аменге, кова со прво ленде гиля гем адава исламско бија, Хем тар од ова бијав, значи, олата на менге менаджерија, башо сао букја со десинла пе ке одеја држават, а мен си ем од отеј ки Белгија ги лебај. А кана ки ира намен ко ја вер прашање, хем ка почвенел Лестар, шалите ва ки реа менге која си не ту менге најинтересно случка джијака на со случинја пе со менге? Пи си амен доста интересно случке, кола со десинге пе машкари аменде, Пример, шајтева керавијек случка, таро пацови со десингјапе. Јек моменти сине о пацови ко студио кера кераја сине Илјаје, кера снимнаја сине. О пацови таро јек моменти манглјате джал джи кере. Ама ко сигјари бе, сине аври таро дворо ко студио, сине јек по друми.
и оподруми сине Асавкосо, хари чедула сине хари пани, джане, на хари шай хари понутерда. И опацови и клиндор сигариндор, бистергяпе кай оду тейтан оподруми пердо пайне, алеве. Хем, ада те пело. Пело уло жарко пани, жарко пани. Хем, после мирангяпе ко студио, са яре тавдена опайнале ста, джане, ко си, чавален, ме пелу. Кеда са и не ли нем те асам, дартели масандор. Емо пайналиста джана си не агахаре. От вас си не аме ги ек чаче смешно случка со ова челико се кява и не. Исто агахаре о пацови си не аме ги значи мета ко асайбе, ко случки. О си не аме најбутера савкерова си. Ек и авер случка исто агахаре ки джамија, ки киндија гелем, кеда гелем те калдина намази. Си ем си не ме хемов ирангем аме таро бијав, таро исламско бијав, само со кергем. И ада те о пацови, о емрани, нели? О емрани тега ни сине, синяме и ека случка машкари амене, машкари манди хем болести. Ов сине джанова тол бут провокатори, джане, бут те провоцирино. И амаме, која дава моменти, манглюм, харите шалинама, але ја верчани, джане. И те чинававле хари кодова, але скоро, джане, о шаливе. И ме лилумне ко сам са перававале, джане, ко сам перававале. И таро ек пути кера ди кава, панлар пе ача, на е нигде, ома ниш ни пиши, но ма ни ништо. Дара хергяма, джане, на е, ме на джана дали я сапки дар неко и шайцев. Ме пенгю му дар, гюме чаве, и ако ништо на кергюмне са, ти кава панлар пе ача, емран, емран, емран. Ушти, во панова пејаќа. На дишинал? Пало диса во време, пали ек минута си тингја пе. А, дикјака не сари, дикја сар тарам киргим ту. Значи, бут о емрани, о пацови си нами ге бут смешно. Број еден си не ко смешно случај. Ах не игра најмен тарија, мари десна страна или ту мари лево страна. Ша ли те принам ге ти најинтересна случка? Па интересна случка, шета како сим снеки мека. Пало саба намаз ги намте со овако хотели. Ја ке туке сукен бајак. Ама ало сати не дека панчко екли, тешко екли, агар нешто, а хотели аминге е километра дур. И уштилем таро соеве, пена човален уште најде джаја ки джамија, ки кјаба пена, пошто на немен бут време. А требала автобузите, аджикера, зарате джа, ама автобузи сито секоја 10 секунди, ек минути, биш секунди, зависи, но нон стопи си. Урагема мен, кергема мен, сари не, така нас ши гараја нормално. О Фернандо, Дејан и ме, ем си нами цар пандек прал. Ко си гари бе, хулилем теле, ама те и кловата ро хотели, диклема автобузи. В автобузи више пандарите цида. Як на прастаја пал автобузи. Ко прастаја, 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 ма пошто сел сте ко галебије, ама ропрало Фернандо, бабам теле. Як на иранајаме пал, која ди кајале пело, субхано пена, суло, мугакана. Уштило, кујан тули нам опрал. Кова е Андре, ко автобузи, кава керава, кова су як попури ромни, ко берша, дикля маре прале Фернандо, кова су кујапе, деклале тар автобузи, дури да уштили тар опотхан, хем пушляле арабско, дали леске шукар, дали сајко редо. Машала козом респект и се манушенки ки Саудиска Арабија. Мукляле да дури те бешел ко одова тан. Од вас не манге, најинтересно манге, и си, мада и си повише, ама на дозволина ми ге овактите те вакера са. Ама рупало Дејан и шала ка вакера мопанде. Иншала, ама дека понадек. И си буз тучке киме ка ки Медина, па дури ки Европа, ма ка пена меда, со десен да пам ге ки Европа. Си намен бијав ки Белгија, и која гелем ко хотели, а мен си клес јам, само со кувај ко хотели, ем родаја о Wi-Fi. Пена, а бете, деја мен о паспорта ро Wi-Fi, и де намен. И о прво диве, са шукар интернет, джира кјате, о дуито диве, нани интернет. И беша ја, со какира на интернет, ништо, капира ми. Гелем пала два ко бијав, и ранејамен касно таро бијав, на кај 12-1 си не ракјате. Беше ја нешто те кира на интернет. Само за кој гем веше Андре ко хотели, тоест ко стани.
Кога Маро Палко и Скендерио телефони тинг, тинг, тинг. И си амен интернет. И си интернет. Јо, чавале, ни си амен интернет, амен сар пеша, а си не. И само дека так ти блуп. О, и Скендери наед нигде. И ја амен сар си нисто оправло, мери, около. И пена сулакана, и около. Мали бе, мали бе, кај си ам бе мали? Кога дикело мали, тела ки маса. Или сгала си на патоци. Пелот еле, ушти лоем. А да ин, најинтересно, и си ја вера, да, ма, када предност исто е паледа, е фенанто ја кера ловда. Кога ран, иншална интересна случка, а мода ја са кер гамен хари, ки медина, панде пола са си не ексата ја рана мадитари кенти, и гелем таа нешто. Па ше си нормал. Гелем таа, со каа хамбургера. Ај, ало пас не одолас обикенула си не англиско, баш на джанело арабско. Сплик енглиш, на джанело енглиш. Арабиш. Со каа, са некој хамбургер, а некој чикен, кола тоа. А дојди кој пралко искам делите ва керо, хамбургер. Почвала не баш и савата, нешто, ек не сакала крана иска амен баш од Таро. И облески... Буковец. Облески... Баш од Таро сакала кера, но облески... Тоа е наша шинка, ајде да кажам, веќе ти теме баш од Таро, тоа кел, а Омануш мула сам не, но јас не сакам да го ушкар, ушкар кој ми си на кот. Блага. Ек се рами шала кај вичало исто, мале пралиске баш од Алија со тоа ноѓа од Таро. Ако не присумет, пошто со на некате. Правда на причина. Се рами мале пралиске. Тоа е со сте баш со одговорење на кала прашање, кој наредно прашање претежа. А за молинавто ме текери на ме ги е панда е килеја. Ровел му е зини, колко и со делезани, о тане седна кере, тане бут мазани, джела ти шунела, оле скоро е зани, у кер кер ге, мусалле ми храби. Ровел му е зини, колко ни со дале зани, о тане седна кере, тане бут мазани, джела ти шунела, оле скоро е зани, о кер кер ге, мусалле ми. Овен са сте баши бучужи Илаија, кај нао наредно прашање тано тук е лично, која тани најшукар хем најприфатливо Илаија? Ако диклем таро народо, нели, о народо сар прифатинја, о народо бут прифатинја Илаија, таро Иса Али Исалам, бут мануша хоавди. Чачип нас ке шужи Илаија, ама манге бут побутер свечинула пи Илјаја таро пи камберо Мухаммад салјаллаху алейхи васелем кола со костудио кергемула ке споти да и точкани а од ај тани аке ало ало о пи камбери о Мухаммад салјаллаху алейхи васелем. Шалите ва кирам ја канату која ке најприфатливо е нај шукар Илјаја дже? Пасар со кирам прескани у Илјаја тане са шуже е мангетале најомилено е ладинама е народоске. Значи манге најомилено Илјаја, тани од оја Илјаја кова со дури тик немак се ми ја ги лавенала, Илјаја Јусуф Јусуф. Ем нормално да тоа керав Амаро Прало Алија, кова со поради оправдана причина неа менцара карига, овде значи кога почминга Илјаја, ко дженети, бутмануша, дикена да Илјаја, дури да тумен сар покровители телевизија, снимен гена менге, одобрен гена менге те кера да ва, а да ва споти. Хем Билал, исто кова со Джанена Сарин, исто да е да Илјаја, Маре Прале Скритани, најумилено хем ги левенала дури да отикне. Ка префори нам го Дејани, а Маро Прале да ва ги левенала. Сар најприфати ми Илјаја, нели, амен де Корома сајта не прифати име о Илјаја со Гилавајле. Ама, лично манге, со сварно најчесто Гилавајле, ко објава скоро нон-стоп, Таро Муса Али Селам.
Тук е Фернандо. Манги. Манги. Гая Камакерапсон. Повеке и Нардо Шумилалем. Манген от Илайя. Аз съм Усей. От Илайя да ме прихватим. Амто Илайя. Одобро. Шали ги лебе Манги Хасан Усей? Шали. Хайде. Джан е Али Тун, кой си не Хасан Усейн. Resul eskere duymak ne mumkiya Ali askere duymak ne asayna Fatima kere duymak ne yunakiya Canne yali tu koysine Hasan Hüseyin Resul eskere duymak ne mumkiya Ali askere duymak ne asayna Fatima kere duyman le yunaki. Tovin sa ste baš i akeda šukar ilaja, šužilaja. Ko samo to kraje emisija ke ka počav tu mena, kre na žanko i kod goru na tu menda. Da li je nešto spremine na Ramazaneske? Ajde, ba tu hari kjer lafiske ne hajde. Sar se kova birši makavada birši, znači amen na prpuština je tekera album. А кога да беше мангајето ола мари на родоске шукар, те осетинем пе шукар како мари кера ке ака епидемија, спремингам Илјахије таро овто Илјахије ко студио, јах се лјаму джека маро прал ко северчани која со ке ламенге аудио Илјахије, хем исто егер спремингам лајф Илјахије која со стенал писто таро негде ефта хем овто Илјахије, која со исто слиминаме на маро прал од сук јах се лјаму джелестеда. Негде кукупно Павла нега кати шов деше в тај лаи, кога со амено хорех ли сунет кер јам толе на Артовске пол барвали програма, кога кава масек о Рамазан. Шалите очекуи на ту медар не со баро настан или баро концерти ту маро исламско? Значи, преска напоменја ме мети дека амен кер јам хиджеско нова година, кога со сине ко центар, ко площадки Шутка, кога со сине толпа таро народо, Дури да нати кјола сине, козум гужва сине, од вас немам ге прво са исламско концерти јамо. Но ки дни на иншала планири најте керај к исламско концерти, агар барокова су каке да маре народом, те си кавале нотини преко амаре Илјахије, преко амаре гласија, те ва керален ге суетану ислам, саритану ислам јак прста, сарек дерси, амако начин ги лајбаја Илјахије. Ко самото крај емисијакору, ка замолинавто ме на кошај те керем пандаек и леге, ма да далјате че во крај хем те одјави на емисија. Шо? Билал, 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 Ќе вален дикут неко самото крај емисијан ке прете од јави на мен, када последно лафи некој кој ма јулату мен дарте вакирал, каси сите поздравине, емо долејате од јави на мен.
Значи, јек селами, амен да таро хоре Хрисуна джи кој амаро хоча, овали берат кова со секојаш си наменге пико, хем соите требала менге или сар текера да изведу, или со текера, обрати наменге лесте мој деламен од најшукар начин, сар те поступи наке од ја бутим сар текерала. Исто, јек приликате селами кераме чаја сениха ако ти келама, кова со мангавала највише од овај мантар. Ме дака селами керав керутнен саден, ме фамилија, се прален е пенен, тај локи рамазанска диве саден ке добро. Селами джа марен де керен де, цао фамилија ке се прален ге, после ме прален де кој јуби ко Мохамеди, ко мен сури фамилија ме кеш. Исто агиан ме да керава селами джи ки ми фамилија, джи комодат ки ми дај, ки ми румни, ке ме дуј чаја, ем исто агиар ки ми тетка со али амен де тебе шо. Амен дека на кјаво, иншалла, кај пари ситуација, нели е насвали паја. Исто агар мангава, са маре праленге, е муслиманенге, е муслиманкенге, локе рамазанска диве, те керен со полутер и бадети Аллахеске, те андинен со полутер и Аллахе, ча чипнаске кова шај полутер која маре кера, ама Аллахеско ро рахмети на ете му кјолам, иншалла, морате на динаму кој Аллахеско ро рахмети, иншалла. Алла Джалишану нека керулинге кабули со капустинен у масе ко Рамазани. Хем са најшу кармангава. Пак ја вален дикутне, авди сутне, амаре ми сафира сине ове Хрисунет и телевизија Шутел Мангелату ме ге локе тај шука Рамазанска диве. Еселаму алейкум.